Čus lidi, zdravím vás u prvního videa, jmenuji se Papa a budu vám ukazovat salta na trampolíně s mým kámošem Foxem. Čus. Budeme na takže já budu dělat ty jednodušší salta, což jsou nepovedený, a on bude dávat takový ty, co už prostě dopadnete dobře na nohy. A já to ještě moc tak neumím, takže budu dopadávat spíš na zadek než na nohy. Takže vám to asi budu ukázat. Felt so good even though she did me wrong. She knows what I want, but she's bad for me. She gets what she wants when she's touching me. I should've known better, but she took my self-control. You can take my heart like a criminal. Won't you make me believe I'm the only one? So grab me by the neck and don't you ever let go. Mess me up so good until I'm begging for more. You tear me apart like an animal, like an animal, animal. I know I'm getting close from the trail of broken hearts. Hope she coming back to finish what she started. I never see the Naše videa a už asi budeme končit, takže čus! Čus! Mabíš! Vravia o mne, že som komplikovaný, ale ja si to nemyslím. Podľa mňa sú to všetko iba nezmysly.